Chek kachojor arat atum OC aphan ning kipung kachepaklang. Amreng adolong kaselam ningkan throk plengdet aphi ta anujok jarprok anchotlang. Rongphli pen don 200 arat atum BJP along kachepa-okdun. Kardom, pini Prime Time abirta along pen neli Sami Julie Beypi, non arju-ik tha birta angton pen. Dolamara Police Station OC Dhruba Jyoti Bora chek agari kapasan longledet ajok chek kachojor arat atum ning kangsamse kachepaklang. Pirthe kerengji aphan penang an ahemtun atum ke chek kachotiki pensi ahemtun isi aphan kachepador arat atum ta do. Lasonsi kedamtang ningkan pho throk aphrang penta penang an arat atum ke Jaklabanda asor atum alongsi chek chojordunbomlo. Bonta kedamtang Phre niphai 20 arni chek nangke-en agari an kapachiru-et ajoine kethutang achek anta kreng-etlo. Klardak alam kachinidamji aphan kedamtang Phre niphai 21 arni chek kachojor arat atum police station an palidamlo. Lapuson apor ahut OC abang kangchek lapen ketherdunsi tirthulap pusi kesung kephovek arat atum pen nangchethandun rinti. দুৱাৰবগৰী অন্তৰ্গত থকা ৰাইজে দলামৰা, মালাচি, ডিপ্লুচু এৰিয়া, এই ল'ৰা ছোৱালী আহি আছে, ফেষ্টিভেল। এই ফেষ্টিভেলতো ৰাইজে একো সুবিধা নাই, হাতত টকা পইচা নাই, দুখীয়া ৰাইজে। গতিকে সুবিধা দিয়াৰ কাৰণে সুবিধা বিচৰা ৰাইজে অনুৰোধ কৰিছে। সেই ৰাইজে অনুৰোধ মতে মই দুখ পাইছোঁ, কিয়নো ৰাইজে বহুত কষ্ট পাইছে। তাৰ ল'ৰা ছোৱালীবিলাকে হাহাকাৰ, কাপোৰ কানি নাই, ল'ৰা ছোৱালী সেইবিলাকে কিনিবৰ কাৰণে টকা পইচা নাই, দুখীয়া ৰাইজে। তাৰ সুবিধাত বাঁহ বিচি পেলাইহে ৰাইজে সুবিধা পাইছে। কিন্তু বাঁহ বিচিব দিয়া নাই ৰাইজে। আমাৰ দলমৰা অন্তৰ্গত থকা দুৱাৰ বোকাজা, কি কয়, থানা OC-য়ে মানা কৰি দিছে। Alanglitum kapachini ponthu ateng ke Tata Mobile agari pen jongsi chek ponji pulote achek bengthom an beng pensi ponlongji. Kali pulote LP truck pen le ponnon puta OC pen pinkhatdun puta nangpachinidunthu. Halapu inut abangphu kaningje ateng ke police atum ihum agari along pen 500 atangka kerungdunver ajok chek kachojor arat atum ke anam ta ipum along 40 ansi longchot. LP truck alam abang ke rong arlo atok anu an ke lutlap un-e. Lapen LP truck pen chek kachoponji aphan an ke nelitum jakong ave. Lasi bangso akesung aphuthak MAC Richard Tokbi, VDC Chairman Sarkoi Rongphar, haladak kedo asong japo atum nanglangdun nangji. Lapen bangso OC aphan Dolamara Police Station pen terek nangji puta chek kachojor arat atum kachiningri padopon rinti. Ithik tolo. Pusi alanglitum nelitum aphan ta thanlo, lasi nelitum 40 ador pen ta chojorbomlo. Sitame non abang ke nangputhulo, je laso IC sir abang nelitum aphan nangputhu abang ke, Dolamara OC abang, nangtum pini pen abang ke, jitu DI abang ke ne keponji aphan ne nangkhamkhedunde sita DI abang ke vanglo, sitame chek abang ke, mane chek keding ponlongle. Pulo ke, halatum abang ke, nelitum along abang ke, chek keding abang ke nangnamne. Lasi nelitum abang ke, anuttin sitame ning oilo, ning punglo, je nelitum la Dadhora arat che, Dadhora Dolamara arat abang ke nelitum ke chek si bisi koi ke nelitum keding kelak arat atum kechoklem si ke-ong. Lasi laso aphuthak, pini nelitum jitu la Karbi Anglong Live sir aphan nelitum kehang ke lahenlo, alanglitum nelitum aphan jitu laso aphuthak nangkeparadunji aphan lapen te la Dolamara jitu leaders do-an aphan tame choningriponlo, jitu laso chek nelitum mesen pen la DI pen keponlongji aphan nanglitum sitame ladak Duarbagori MAC sir Richard Tokbi aphan sitame choningriponlo, alanglitum laso aphuthak akesung along nangrapdunpo pusi nelitum ning chetheponlo, lapen te dak nelitum local Dolamara along kedo VDC chairman sir, Sarkoi Rongphar sitame nelitum choningriponlo, alanglitum dak akesung do-an nelitum aphan nangrapponpo pusi nelitum choningriponlo. Bangso aphuthak OC Dhruba Jyoti Bora kapachinipon ateng ke chek kachojor atum aphan kekhamkhedun lapu kali. Bonta DI mate Tata Mobile agari pen arjon tharlon kepon apotsi kekhangdun. Athe kedamtang Thangthang achiklo detpi ingkir ke aphrang chek kepon agari National Highway 37 along ajo apor ahut kepasangkok ajok Diring asor inut Karbi ariso bike pen kedambom ahut chetar thurlo. Lapen kedamtang arui thoi anat setame lapuson alam kipholo. Bangso ajok Dolamara Police Station aphan nongno dokoklo. Laso apotsi nelitum chek arjon tharlon keponji aphan kham khedun nangkoklo pusi lamre hing pen kachingki ahut klardak pen nangpachini. Dolamara pen Arjison Rongphar, Karbi Anglong Live. Jirikindeng ahavar arat achethe abong lake Amreng adolong henlo. Bangso adolong jongsi nangheno dak le pute, Jirikindeng arat atum hithi kulat pen danglok choki chokam amo keso ke-un-e do-an ta kedam kevang avarsai amatsi athai avelo. Ahok, Jirikindeng ahavar arat Amreng aroi kedokok pen ajok Jirikindeng arat aphan isi inghun ke kebangham ason pensi mandetlo. Non kedobom adolong setame komantu ahut tong kaheno pon-e chipu thekthepinlo. Athema bangso adolong komantu pen un-e kaselam non an abangke kaheno loklo. Bangso ajok Assam Sorkar pen rat aphan mathaponsi kedamtang 2014 aningkan Thangthang niphai 16 arni Assam HAD Minister Khorsing Ingti arideng pensi bangso aroi along dolong kekim kerangponji aphan long-e somponlo. Along-e kesompon asonthotsi asai keklem setame pangchengponlo. Bonta kamanghumeme alam abangke penang an ningkan throk plengdet aphi ta ephong ateng anujok tarprek ansi dokhanjanglo. Bangso Amreng aroi lake Amreng constituency angkang alongsi kedo ajok MAC Rina Terangpi setame adim aklong along an humri damlo. Bonta nonpu anta kaselam kapangcheng avelang. Halapu aban adolong abangke kiruji dokdok aporsi thekpon longbomlo. Non setame ke-ongnei ta ton throk ansi hormu keroi kevan achak unsotlo. Lasi bangso Amreng adolong aphan KAAC kachari atum ardi pidun thura prapjin pen selam pon thura patang kaprang asonte mesenji. Mo ingnar bangtanglo henta pu abangke ahirin tong chithupo ma mate ajintak tong chelengpo pu asonsi adolong urai asonte lalo ma halalo ma ke-oji. Lasi bangso adolong abang prapjin pen selampi asonte rat atum aphan ale doji. Jirikindeng pen Samsing Ingti, Karbi Anglong Live. Non malom sodhi namo aphan birta ington sinang. Dihina mo aphi puthot birta arju thik lonang. Tarabasa ahavar Mohiram Rongpi, Johoi Terang, Benjamin Taro lapen Bamon Ingti pangrumpet Rongpi pen don 200 Congress pen APHLC arat atum BJP along chepa-okdunjui. Phuloni constituency kaparlo Mohiram Rongpi arong Tarabasa English LP School along BJP kangdang amei kapadopon. Langherang Booth Committee ameiphu Babu Hanse kacharipon amei along Phuloni constituency a MAC Dorsing Ronghang, MLA barim Bidya Sing Engleng, VDC chairman Kondor Kro, Phuloni Minority Morcha ameiphu Titus Ingti atum pen danglok penang an kethe kiding arat atum ta chetongdun. Mei along Congress pen APHLC, Rongpi pen don 200 arat atum amethang asong aphan ning kachingsam kavedet ajok MAC Dorsing Ronghang kejapon BJP asong alongsi kachepa-okdun angthek chepaklangdun rintilo. Mei along MAC Dorsing Ronghang kaningjepon ateng ke BJP asong lake Christian adhorom aphan kelangselet asong kali. Dhorom alam pen BJP sorkar along ke ani patheponpe. BJP atum ke dhorom plakple pin pensi kelang kapachingbarpon. Christian adhorom aphan BJP atum ke langseletpik pu alam ke BJP aphan kelangselet arat chari asong atum kaningje tapchot pusi ningjepon. BJP pen sitame Karbi arat kar-i hemprek ke thangponbomlo. Lapen kaike sitame hemprek alam ke chingvaiponverlo. Anparta BJP atum ke hemprek nangpipe pu alam ke ave. Bonsitame ning chepaningding chet nangji. Lapen Hemprek kehang apharman chesong ponbomji pusi rat atum aphan pachini ponsi aning pathe pon. Rongpi arong LP school labangso a-field alongsi nelitum mei pado ponlo, pen pini amei alamthe ke, je kedamtang ilitum BJP along ajahak nangchetongdun thekthe, nangjoindun thekthe, nangchepon thekthe atum an sitame kedamtang APHLC along lapen Congress along kedo abangphu abangphi atum sita pini pen ke BJP along nangchepa-okdunsi ilitum anutsi BJP akachesong kapangtang aphan abangsi pini chesik ponlo. Lasi pini amei along la Rongphli pen don 200 sose labangso adon aphai pensi BJP along nangchepa-okdunlo. তেওঁলোকেতো নতুন দল বুলি পেলাই তেওঁলোকে নতুন দলকতো আমন্ত্ৰণ কৰা নাই নহয়। বিজেপি দলৰ ওপৰত আস্থা ৰাখিতো বিজেপি দলতে তেওঁলোকে জইন কৰিছে। গতিকে এইটোৱে প্ৰমাণ যে ইয়াত কোনো এটা দল, ইভেন কংগ্ৰেছো ইয়াত প্ৰভাৱ নপৰে। বিজেপিয়ে আহিবলগীয়া এমএলএ ইলেকশ্যনত কাৰ্বি আংলঙত চাৰিটা আৰু এনচিএলৰ যিটো এটা, সেই পাঁচোটা আসনতো মানে Longle apatta abang arongtin adontin aphanta akejoi pen klempi pon lapsi chehela jokplot pen ahem ahemsi thondam kokji puta mei along MAC Dorsing Ronghang pangdang pon. Phuloni pen Dirchona Rongpi, Karbi Anglong Live. Diphu rongsopi along isi birta keme. Gari kave atum kedam kevang kasiksak arat atum anamjum hek pen kachethap pon longji aphan pini Dharamnala along Trip Me asai hem ingpu pon. Somindar adang along keplang kephi kethek kere thedung thedung arongsopi along monit atum hithi kulat sai hem lapen kejui kelang aphan kedam kevang kejoi ke avarsai non akai ke mobile app isi install lok chot penta kejoi ke avarsai longlo. Ladak ilitum Diphu rongsopi along ta kedukdet arat atum amethang agari kave pen akenangsot asai kacheklem kedam kevang nangji apor ahut gari kave pen penang an apor kanahok pen katora dokok titi. Bonta non ke auto kachethap anam keso pen asap anam kejum avarsai kelong ponji lake Trip Me pusi isi a-app along pen gari kachethapji aphan gari kachohang avarsai long ponpo. এইটো ট্ৰিপ মি। ট্ৰিপ মি। হয়। এইটো ইয়াৰ কি কি মানে থাকিব? ইয়াত বৰ্তমান টু হুইলাৰটো ট্ৰিপ মিত দিয়া হৈছে। যাক যি মানে যি ছিষ্টেমত দৰকাৰ হয়, তেওঁলোকৰ ভাড়া মাৰা ছিষ্টেমত হয়, এইটো ছিষ্টেমটো মানে ভাড়া মাৰা ছিষ্টেম হ'ব, এইটো কেব ছিষ্টেম হ'ব। এইটো বাহিৰত অলৰেডি চলি আছে, গুৱাহাটীতো চলি আছে বৰ্তমান। এতিয়া আমি এইটো বস্তু ডিফুত নাছিলে, ডিফুত আমি আনিছোঁ আৰু আশা কৰোঁ ডিফুত চলিব এইটো। আৰু যিহেতু এইটো Bangso Trip Me app asai hem kangpu ponji lake adap porphai 8 pen arni kangsam porphai 6 an ingpu ponji. Trip Me app along kahumri pen kilometer 1 along kachethap anam ke-en ponji lake 20 ansi pathik pon. Lapen gari along gari katevar abang doji pusi nangpachinidun. News report, Roshan Hanse, Karbi Anglong Live. Tangte pini prime time abirta ke lapusi kangton-iklo, dome thakme, kurvangthu.